Zaum no, zaum no, zaum no, zaum no. Es cov muam nej nyob twg? Nyob twg no? Cov Loob los? Li ntawd koj npe cas? Deeg no. Ob tug tau hu cas no? Los? Ntsuab no los? Koj xeem dab tsi? Xeem Vwj los? Tus sab tom koj ne? Liag los? Es li ntawd nej tsis xav cas tig sab pem nrog cov kwv haus cawv puas tau? Li ntawd tig sab pem nrog cov kwv haus cawv yom? Na, li ntawd nej tig sab pem nrog cov kwv haus cawv. Txhob txaj muag. Tig sab pem nrog cov kwv haus cawv. Yaum nej sawv daws haus cawv rau cawv rau cov nkauj ko. Coj tus nram ko los. Co dhau, txhob co lawv saib lawv muab tsis daj. Koj co no mas lawv saib mas lawv ib ntsis lawv qaug tag.